Tini puila ya, movement khaimani Roman script no twi. Since 1968 ni simi no chwng TSF rok demand khai phaimani je chini mani kok Kokborok no Roman script bai introduce khlaina bagwi. Phiya ba sorkar rok tang phan thujak, o Tripura ha o tin charta government form wngkha. Phiya ba sorkar amsike bertho wngkha, borok tin charta basa commission swnamkha. Phiya ba o Roman script ni issue no borok dak bo solve khaimaya. Tinta basa commission ni majority Roman script ni phasing thango. Phiya ba sorkar tak phano abono dama chapari kholobwi tonigo. Tripura hani, Tiprasarokni sentiment bai ei Tripura sorkar thwngwi tongkho. Even chwng jotono sai mano, chini students rokni exam wngwi tongo, CBSE, TBSE ni. Thangnai 17 tarikho chini CBSE ni jephru exam wngkha, chini students rok belai problem face khaikha. Tamni himale borok naio Roman script. Not only borok, chini Tripura han joto Tiprasarokno Roman script naio. Chini student rok Roman script bai pori thangwi, thangwi naikha question paper Bengali script bai wngkha. A jaga o chini thinang, chini future, chini aitorma rok o jaga problem face khaikha. A jaga o abo responsibility sabo, abo responsibility Tripura government, TBSE board, tei CBSE board. Tini omo bono satai kwlaio.